ding. Live a up ngah nai tam maw? Ok. Hello, hello. Leitung bup tuam a om Zomite, i dam kim tek hiam o? Tuni Monday ni lesson nihna quarter thak sin kik thei ding i manin ah lungdam mahmah ngei. Topa tungah lungdam hang, kal khat khit kal khat Topa in hong gualzawhpih in ah lesson nihna thulu pen lungdam koh le thungetna a hang thu. Bang hang lungdam ko ding, bang hang thu ngen ding cih thu sin ding hi hang. A masa in ah thungai mite tungah lemna, nopsakna, daupaina Topa in hong pia ta hen. I thu bulphuh ding, Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning in, tua khit tak ciangin ah kipatna thungetna Pastor Ngaih Cin in thungetna hong neihsak nadingin ah cial hang. Note sungah hih nasep hoih hong pankhia Pasian in Jesu Khrist hong pai kik hun ciang dong micingtak na hih nadingun hong huh ding hi. Philippi a lian 1 a neu 6. I zak i Lai Siangtho sim kammal tungtawn Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Sia Ngaih Cin, thungetna nei ni. Ko teng biak, ko teng it Topa Pasian, tuni in khatvei hih bang danin nangma in hong itna thute lesson kikum thei kik ding ka hih manun hun hoih hong pia Topa, na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Amen. Topa, online pan hong ente khempeuh in amau et hunhun in a hoih takah et theih dingin ka laite uh buaina haksatna om loh nadingin thupha hong pia inla, ka genkhiat uh tak ciang hih thu sung panin nangma hoihna le nong itna thute telcian taka ka genkhiat theih nadingun zong mimal kim thupha hong pia in. Hih hangin mi tampi takten phattuam lo in nangma hong it zawk semna le nangma sungah kiphungvuhna om theih ding thupha nong piak dingin ka Topa Jesu Khrist min suangin thu ngenin kong ki-ap kik uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah hang ei, minute 3 tang ding khawng nei lai hang in ah. Tu sung teng pen Paul i at lai thute a sin ding hi in ah, Philippi, Colossian. Paul pen a lamdang ka sak mahmah khat ah, zi it ding thu a gengen pa pen zi nei lo khat na hi in ah, lungdam tawntung un ci-a lungdam ding thu a gengen pa pen five star hotel tung khawng pan a hong gen hi loin thong sung khawng pan a hong gen ahi mahmah, mi lamdang mahmah, Pasian mizat mahmah khat hi. Paul in lai a khakna limlim ah lungdam kohna le muakna kammal tawh na pan hamtang hi. Pasian in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. I Topa Jesu Khrist Pa Pasian tungah lungdamna ka ko tawntung uh hi, cih danin ah kammal hoih a zaknophuai thupha tawh na pan den hi. Laikhak kipatna le thugen kipatna han khawng tawh kipan pah leng bel zaknop lo ei maw. Lawmten hong paisan pah ding hi in ah, ei, lemtuak kei ei, hong ci nading na hi hi. Paul mah bangin ah eite zong i lungdam nang tam lua hi. Bang hiam cih leh vantung mite ngaihsut zawh loh zah dongin ah Pasian hehpihna nakpi takin sang hi hang. Mihing dinmun ah zong khat le khat kipahtawi, lungdam kiko leng pen i kizop dan nuam zaw hamtang se maw. Kimu pan kiko pah, mate i khialhna teng kikawk pah zangzang leng lem het lo deih ciangin ah, nu le paten zong a tate un ah Pasian a it theih dingun thu ngetsak ding hi, ci. A thungetna uh pen tu le tu in ah a ngah pah kei zongin khatvei teitei ciang a tate a hoih pen dinmun tungsak thei veve ding hi, ci. Mihing hi phot i hih manin ah i khialhna tampi kinei kha mah ding hi a, ahi hangin tua khialhnate panin ah pilna sin toto thei zaw ding hi hang ci-in ah testimony nihna na gen hi. Tukal sung teng pen Philippine le Colossian sunga Paul kamhonna mate lungdam kohna le thungetnate pen bansin ding hi hang. Hih lungdam kohna le thungetna i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh sumtang tawh kibang hi ci. Sumtang a mai lamah lungdam kohna hi zong a nung lamah thungetna tua gel a kizom den hi in ah, lungdam kohna le thungetna in a dangdangte khit ciangin ah Pasian in ah i sungah lawn theih dingin na hoih hong sepna khat na hi hi. Tu-in ah, Sunday ni i pai ma-in ah comment simna mate. Ya, Upa Thang Kim in ah kua teng lut ta hiam, mi bangzah pha ta hiam cih khat simna hehpihna tawh hong neihsak nadingin a cial ang ei. Pai le, a masa in ah i vekpi in ah lungdam ei maw. In i lesson a ngak ngiat kua teng om hiam cih khat en ni in, tua ciangin ah Siapa Khai Pau le gospel hong paisak, hong share sak sawn mi 11 khawng om in cin, tua khit tak ciangin ah, comment a masa penpen ah Lian Kawk ci e, amen ci-in ah, Mong Khai 7, hello, good morning ci, amah zingsang lam hi, amah dingin ah nuam hang hi. Tua ciangin ah GH Khai, GH Khai in ah, hello Jingpa, kum thak thupha, Sia cidamna hong piaksak, Sia cidamna hong piaksak ngiat ta hen ci. Tua ciangin ah Vung Bawi Bawi, amen. Nu Zen Kopipi in ah, hello siate tawh cidam a kum thak a kimu kik thei zel, lungdam hang ei, hi peuhmah ei, lungdam hang ei. Nu Nuam in ah, lungdam ei siate ci-in ah, Hani Neu in ah, hello, good morning siate, siate tawh kimu kik thei, lungdam hang ei ci. Tua ciangin ah Cing Leklek, amen. Piang Lian, amen. Tua ciangin ah Sian Kip, hello sia teng ci, hello. Tua ciangin ah Cing Boih, lungdam ei siate ci-in ah, tua khit teh Zuan Khek in ah, hello siate, Indianapolis pan hong ngai ing ei ci-in ah, tua khit tak ciangin ah Singpu Nu, Singpu Nu Nu maw, star bang pen 50 tak hong khak ei. Tua ciangin ah LT Thang Tawng, amen. DS Pau, amen. Lawm Mangpi, Dan Za Mang, amen ci-in ah, ZL Khup, amen ci bang hi na, hi na bang hi na, tha hong pia in ah, Topa kammal a ngak gige i Khasi sungah i sanggamte, innkuanpihte tungah lungdam hang ei. Lolo se pen tua ciang hi pak phot in ci maw, lungdam ei. Ai le, Sunday ni lesson ah pai pah ni in ah, Sunday ni lesson pen lungdamna thu ah kikholhkhopna, kilawmtatna, ahih kei leh pawlpi sungah kikholhkhopna, kilawmtatna cih thulu in ah vawh hang. Philippi a lian 1 a neu 3 panin a 8 sung teng vive hi in ah, hih Sunday ni lesson pen i et et teh Pasian nasemte le pawlpi mite kikal ah thuk taka kizopna thu le thu um mite kikal mahmah thuk taka kizopna thupitna thu limtakin ah hong lak hi. In kei a ding diak bangin ah tua Sunday ni lesson bang pen thupi ka sak mahmah khat le ka deih mahmah thu khat hi. Paul uh pen Philippi pawlpi a phuh ahih mah bangin ah Philippi pawlpite pen vei zong ngai zong it in ah, a laikhakna bangah Topa Jesu min in ah ci-in ah thupha pia ngekngek in, ama omna le Philippi khua pen a taiza tampi tak kigamla, a thongkiatna le ama thongkiatna le Philippi pen taiza tampi kigamla, ahi zongin ah laikhak in a itna lakin ah, note kong phawk simin Topa Pasian tawh lungdam mahmah ing cih khawngin ah, aman Philippi pawlpite dingin ah thungetna nei hi. In hih teng munah itna, veina, lainatna nei lehang i pumpi a kigamlat mahmah hang i lungsim a kinai thei lua ahihna thu hih Sunday ni lesson tung pen ah kimusa ing. A thongkiatna Rome panin ah Philippi pen taiza tampi hi, taiza 8 ahih kei leh tai 1300 kikal bang kigamla thei ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. Ahi hang a lungsim kinai mahmah. Tua ahih teh ute naute, leitung mun tuamtuam ah i om zongin ah ki-itna, kilainatna, veina nei lehang eite pen i lungtang a kinai thei lua hi cih thathak khat i lak ding tua thupi sa ing. Tua tak ciangin ah a nihna ah Paul in ah hih Philippi khuate ding thu ngetsakin thupha pia in ah amau aiawh in ah Topa tungah lungdam kohna a neihsakna thu pen Lai Siangtho lui hun sunga siampi liante in ah Israel mite dingin ah a thungetsakna tua khat ang limcinna khat hong lakkhia hi. Siampi lian pente in ah amau i awm ah suang manpha 12, Israel minamte i min 12 gelh in ah Pasian mai-ah thumna neihsak uh hi. Tua in ah bang lak hiam cih leh, a awm uh ahih manin a lungtangah Israel behnam 12 khempeuh suang uh ahih manin ah, a lungtang tungah beh 12 Israel mi khempeuh a gelh hong suak hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah vantungah i Pa Pasian mai-ah siampi lian sem a, amah in ah zong eite i min khempeuh ama lungtang tungah na pua in Pa Pasian mai-ah thumna hong neihsak hi. Tua pen tha ngah mahmah hi, hih lian pen. Tua ahih manin ah hih Paul i lungdamna thupuak Philippi-te a veina thu in ah ei Tapidaw tu khangate dingin ah khat le khat ki-itna, kipumkhatna, kiveina, kilainatna i lahkhiat ding tua thupi mahmah hi. A nihna, a thumna paisuk lehang, Paul in ah hih Philippi khuate a dingin ah nakpi takin ah angtangin kipakin ah nuamsa mahmah hi. Bang hiam cih leh Philippi pawlpi mite in ah Paul i nasepna ah sum le pai ahi zongin, thungetna ahi zong, tha le ngal tawh ahi zongin ah huh kipanpih ahih manin ah Paul zong nuam mahmah a, tua mah bangin ah Philippi pawlpite zong Paul tawh a kizopna uh thuk mahmah hi. A Greek kammal in ah koinonia ci-in ah na na gelh a, kilawmtatna, kikholhkhopna. In hih teng munah tulai Tapidaw tamzaw pen i siate, Pasian nasemte tawh kithukzopna pen kitam neih nuam phamel lo in ah, mawhkawk ding lamsang, ahih kei leh lah a thanemna lamsang peuh gen ding kithalawp thei mawkmawk hi. Ahi zongin ah Paul in hilhna thu tungtawn in ah pawlpi siate, pawlpi nasemte pen i panpih ding, sum le pai, thungetna, i hih theihna bang tawh i panpih a, koinonia cih kilawmtatna, kikholhkhopna i neih ding tua thupi mahmah hi. A zomah Paul in bang gen lai hiam cih leh Khrist sungah a thuakpih cih kammal khat hong zang hi. Thuakpih, kipuakpih cih kammal, synkoinoneo ci-in ah tuhun ciangin ah Tapidaw sungah zong hih pen a thupi mahmah khat hi. Khat a nuam ciangin ah kinuampih ding a, khat a dah ciangin ah i kidahpih ding pen thupi mahmah hi. Pawlpi khat sungah omin kiho ngei mel lo, pawlpi khat sungah omin khatvei zong kihawh ngei mel lo cih khawng i om mawkmawk zenzen a le pen vantung gam kimalep khol lo kha ding hi tua in ah. Tua ahih manin Paul i laikhak Philippi sung i et tak ciangin ah i natna ahi zong, i nuamna ahi zong, thu le la khat peuhpeuh kipuakpih ding, kithuakpih ding pen thupi mahmah hi. Lungdamna thu a zak cil uh a kipan tuni ciang dong cih kammal khat Paul in na na zang a, Philippi-te pen Paul i vaipuakna khempeuh ah a hih theih zah un citak takin ah lungdamna thu a zak uh a kipan a tua ciang dong mah pen citak takin ah Paul a dingin ah ma na pang uh hi, a huh theih zah na na huh uh hi. Tua ahih manin ute naute, hih teng munah a thupi mahmah pen i pawlpi nasepna, ei i mapan theihna ciat tekah thugen i siam kei leh zong a tuam hi. I hih theih bangbangin ah i siate, pawlpi nasemte panpih ding hi hang. A tawpna ah Paul in ama i mailam ding sangin ah lungdamna thupuak a tangtun ding le a tangzai ding pen lunghimawh zaw hi. Amah pen a sawt lo in ah thukhen zum a pai ding hi ta, thu kikhen ding hi ta. Ama suahtak ding, ama suahtak loh ding sangin ah lungdamna thu koici bangin ah kizel ding cih amah lunghimawh zaw hi. Tua ahih mah bangin ah hih a hoih nasepna pen Pa Pasian i min tawh gualzawhna ngah ding hi cih pen aman lametna na nei hi. In Paul in ah bangbang ahi zong thonginn sungah om hangin ah ama i dinmun pen Pasian gam zai nadingin ah na na zek kik thei, na na zang kik thei ahih manin hih a hoih nasepna pen Philippi pawlpite tungah zong tha pia in Topa in hong zawhpih ding hi ci-in ah thungetna tawh, thapiakna tawh na na nei hi. In ute naute, hih tengah a tawpna i thalak ding thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, in i tapidaw nuntakna sungah eite pen khatvei le haksatna, dahna, nopna kituak thei mah hi. Ahi zongin Paul bangin ah i haksatnate pen Topa minthanna in ah a zang kik thei dingin ah tha la in ah Topa tawh ki-ap ni. Mimal kim i biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. A banah i sin ding pen Monday ni maw, Paul i thunget, hong nget thungetna ci ding hi a. In hi tengah Philippi a lian 1 neu 9 le 11, 9 pan 11na sunga thu teng a kikum ding hi hang inah, tua sunga thute a banban inah a ciat khat nih thum li nga cih dan inah en suk pah ni. In tua ma deuh inah pastor pa khat inah hih thungetna tawh kisai-in a genna khat om a. Tua lai-ah aman gen, bang gen hiam cih leh, kei a ding, kei a ding, kei i phattuam nading cih dan a thungetna vive mihing ten, Khristian ten kinei hi ci. In ahi zong inah tua thungetna pen Paul i hong hilh dan thungetna hi lo a, tua in pen huaiham thungetna hi ci khat a masa in hong gen hi. Tua hin hih Philippi a lian 1 neu 9 pan 11 kikal sunga Paul inah thungetna tawh kisai hong hilhna ah, nambat khatna ah itna khang semsem ding inah Paul inah Philippi pawlpite a ding inah thu a ngetsakna le a taktakin ei a ding zong tua hong hi pah hi. Tua sungah i et ding inah Philippi a lian 1 neu 9 sungah bang na gen hiam cih leh, note inah note a ding deihsakna tawh thu ka hong ngetsak thu in ci. Note lungsimah itna khang semsem in a sia le a pha a mantakin khen thei in a hoih pen na teel theih nading uh ahi hi ci inah na gen hi. In Paul in amaute itna a khantoh zelzel ding thungetsakna nei hi cih thu ahi hi. Tua ahih ciang inah eite zong, siate zong, upate zong inah, pawlpi mite a ding inah itna a khan nading inah thungetsak ding hong kal hi cih thu tua khat kigen beh nuam hang. In Pasian pen thungetna le Lai Siangtho simna tawh i theihtel ding, tua zong ama i hong lamlahna ahi hi. Tua banah a man lo pan inah a man genkhiat theih nadingin zong, teelkhiat theih nadingin zong hong makaih ahi hi. Tua inah Khristian taktak, Khristian diktakte inah itna pen Pasian tawh naitaka kizopna pan inah hong pai hi cih thu tel uh hi. Mi khempeuh kilemtak inah a hong omkhawmsak thei ahi hih ki-itna bulphuh un ci inah na na gen hi. Ciat nihna, khensat siamna ci leuleu maw. Hih khensat siamna tawh kisai Paul inah thu umte pen a hoih le a man bang hiam cih a tel ding inah deih mahmah ahihna kimu hi. Khensat siamna inah tapidawte huh hi. Bangci huh hiam cih leh a hoih ngaihsutna teel dinga huh, a siangtho le a pahtakhuai nunzia tawh nungta dingin a huh a, Jesu hong pai kik ding ni a dingin ah kigingkhol dingin a huh hi. Ciat thumna, lungsim hoih nei ding. En tua hi inah tua banga lungsim hoih cih hi inah lungsim sianthona le pahtak, bangci dia, pahtawihuai lungsim neihna ci ni maw. In kamsangnu genna sung khat ah bang gen hiam cih leh mihingte, Khristian, a zin Khristiante i sepna khempeuh inah nitang inah langtaka kiteltaka nitang i muh mah bangin tuate nuntakna zong kilang kiteltak inah mite a dinginah kimu thei hi ding hi ci maw. A lina ah mawhna tawh kipelh ci. Hih mawhna tawh kipelh cih thungetna ah Paul inah bang khiatna, bang deihna hong nei hiam cih leh Pasian, mite inah Pasian kiang pan, mite Pasian kiang pan a nawlkhin thei gamtatna le paunate i neih khak loh ding, mite i suihkhak palkhakte i hih loh nadingin ah thungetna hi a. Tua banah midangte Khazih tawh kinai zaw a hong pai nading a huh thei kammalte, gamtat luhekte, nunziate ahi dingin ah thungetna hi. A ngana le a ciat a tawpna bang gen hiam cih leh Khazih hangin ah diktanna ci inah, tua dingin ah thungetna maw. En Paul inah eite hong phawksak thu inah, ei le ei inah diktang kihi thei lo, mata kidiktangsak thei lo hi. A diktanna taktak pen Jesu Khrist tung panin ah hong pai hi bek hi cih thu hong musak a, i nuntaknate in ah Pasian pahtawina le ama minthanna a lahkhiat ding, i nuntakna sungah a kilatkhiat ding tua hong deihsak hi. Mi tampi in ah ahih leh amau minthan nading zong uh a, ahi zongin ah Paul in ah Pasian vangliatna adingin ah nun nungta dingin ah hong hilh zaw hi ci khat maw. Tua hi in ah itna bangzah tan thupi hiam cih leh itna om lo in ah i zat kammalte pen bangmah khiatna nei lo a mawk napi, itna om lo a theihna limlim zong a mawk napi hi a, itna om lo kipiakkhiatna zong a mawk napi hi. Tua hi in Korintu masa lian 13 in ah hong hilh thu pen itna, itna vive maw taw. Itna in ah bangci thuakzawh nai zongin lungduaina le diktatna hong lak, ahih kei leh tua lam hong kalsuanpih. Itna in ah ama hoih nading bek zong lo hi ci-in ah na gen a, itna pen cikmah hun in ah khial ngei lo, sum ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i lesson ding pen bang hiam cih leh, Paul in gen mah bangin ah thu i nget tak ciangin ah midangte bulphuh a thu ngetsak ding, ei a ding bek hi lo maw. Tua bek tham lo in ah kha lam khantoh nading bulphuh ding. Tua bek tham lo in ah Khazih i diktanna, thumaanna le itnate ah zung kha ding cih thu ahi hi. Tua hi in ah tuni in ah Tapidaw thu um taktakte in ah itna ah khangto semsem ding, bang hiam cih in ah itna lo tawh eite bangmah hih thei lo hi hang cih thu hi in ah, tuni a Paul i hong gen thu in ah thu i kingetsak ciangin ah tua i thungetsak pen ei a ding bek hi lo in midangte focus a thu i nget ding, midangte a ding thungetsakna le Topa i minthanna a dinga thungetna le nuntakna hi dingin ah hong hanthotna hi cih tuni in ah tua teng hisak ni. Lungdam ei. Tale, lungdam ei, lungdam ei, Zang Nop ei. Ok, comment simna a tawm pai kik pak ning in ah, tu laitakin ah eite thugen hong ngaihsak Pasian thu a kan mi 62 le hong share sak pen 29 hi in cin. Tua ciangin ah comment zong ka sim cilna, ke cilna hi in ah zong ka khelh leh, aw, a thei nai lo hi, na cihsak ziau un cih khat zong maw. Awl takin ah tua gen nuam ing ei. Ok, dena i simna zom ni in ah, dena pen El Khup ciang hi ngel in cin amen, tua khit teh Dan Za Mang in amen ci kik in. Angela Huai, hello, a zahtak huai Sia Pi Teng tung panin ah thuman, thuman pha tampi tak za kha kik ding, lungdam lua hang, lungdam lua hang ei ci. Tua ciangin ah Khamung HL, amen, hi lua ei. Ta Kham, amen. Nu Nuam, amen. Nu Zen Kopipi, amen. Cin Nuam, lungdam lua hang ei, siate i biak Pasian in hong zang, hong zatsak semsem ta hen. Tua ciangin ah Rose San Lek, amen. KC Thang To Hing, amen. Lungdam mahmah hang ei, sia teng ci-in ah, lawlaw se, tua teng hi pak ei le maw, comment. Ok. Tu-in ah kei a hong zom ning in ah, kei a pen Tuesday. Tuesday ni hi-in ah, kha lam khentel siamna zang siam, ahih kei leh kha lam pilna a nei khawng ci ni mate, kha lam tawh kisai in ah khentel siamna, ngaihsut siamna a nei cih thu hi in cin, Rom ah Paul thongkiatna hi ngel in ah, hih lai mun ah bang ci hiam cih leh, thong hong kiat tak ciangin ah, Philippi pawlpi mite, Philippi mite in ah na sa mahmah, hong khasiat mahmah hi ci. Bang hiam cih leh, lungdamna thute kigen zom thei nawn lo ding ahi ve maw? Pawlpi phuh dingte kiphut zom thei lo ding ahi ve maw ci-in ah hong lungkia mahmah uh hi ci. A lungkiat mahmah laitak un ah, bang le bang le ci-in ah, Paul a veh ding, a en ding, a van ding, a kitangsap le sum le pai, ahih kei leh an nek tui dawn, puansilh ding a zong in ah, a puak ding in ah, kua va pai ding hiam, kua va en ding hi hiam ci-in ah hong kitengkhia uh in ah, hih lai mun ah a min zong sim hak peuhmah in ah, Epaphroditus, ahih kei leh Titus khawng i ci ding hiam ah, tua pa pen hong kitengkhia. Amah pen sia zong hi lo, pastor zong hi lo in ah, layman khat panin ah, kha lamah, upna lamah a hangsan mahmah khat pa in ah, Paul i thongkiatna pawlpi bup aitang dingin ah, dena siate i gen Philippi le Rome ci zong pen a nai lo ahih manin ah, crusade dingin ah amah hong kitengkhia in ah, a huh theih bang un ah huh in ah, va van hi, tha va pia hi ci-in ah hong teelkhia uh hi. Hih lai munah dena i gen mah bangin ah Paul pen kha lamah thu pen khentel siam mahmah ahih manin, ama thongkiatna pen a hoih lamin muzaw hi. Ci maw kei guai. Hih pen, hih tangthu pen a tangthu dana ngaihsun a, a hi thei takpi mah diam cih lungsim pen ken nidangin ngaihsun ngei ngei. Ahi hangin ah ka ngaihsut sut kik tak ciangin ah Pasian thu um taktak adingin ah a hi thei lua hi cih pen mu ing. Mate, Philippi sunga a gen mate, lungdam tawntung a ci bang pen thong sunga a ci mawk in, hih pen thungaite lakah a tangthu dan kizau a ngaihsun a, ahih kei leh thongkia khat pen lungdam tawntung in cih pen hi thei taktak lo ding hi viaw cih na ngaihsut uh leh ken zong nidang a ngaihsun ngei. Ahi hangin ah Pasian thu um taktak adingin pen lungdam tawntung in pen a ci thei lua hi cih pen mu nuam ing, hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Paul in zong a hoih lamin ah mu hi ci mawk ahi ve. Tuate Philippi a lian 1 a neu 12na ah, ama thongkiatna hangin ah Pasian thugenna, Pasian tawh a kizopna tawmcik zong, ni khat zong, nai khat zong zekai tuan lo hi. Ei bang hi leh bel i paulap ding hoih mahmah ding maw? Ahi a Paul a ding a pen bel koi mun koi mun a om zongin a Pasian nasepna a thugen pen tawmcik zong zekaisak lo in ah mainawt zaw lai hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah mite a dingin ah kolbul khaukhih pen cikziat huai hi mah ta se leh, lipkhap huai hi mah ta se leh, ama dingin bel kipakhuai in ah, tua bek tham lo in ah kolbul khaukhih khawng a muh tak ciangin ah lauhna in ngaihsun loin, aw, hih nu hih pa zong pen bang ci a leh kha gam mi ding ci-in ah, a mi dingin, a mimat dingin ah hawi khinkhian hi ci mawk hi. Tua khit takteh thongkia in Paul in ah pen a suahtak nading thongcingte kiang ngen lo, kumpite kiang ngen lo, Pasian kiang ngen lo. Bang hang hiam cih leh hih a thongkiatna pen Pasian minthan nading hizaw hi ci-in ah The Acts of Apostle laimai 459na hong at et mawk hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh thong panin ah a suahtak ding zong ngen lo, thu zong ngen lo. Hih pen Pasian thugen nading a khuan a zi Pasian minthan nading hi ci-in ah amah pen kipak zaw ci i gen khit takteh. Ahi zongin ah a pawlpi mite, ahih kei leh Philippi a mipihte pen bangtan hong thongkia tam maw cih lunghimawh kawmkawm sa uh in ah, ahi zongin bang le bang le ci-in ah Paul in ah ama i upna tawh a thuak tintenna pen pawlpi mite in ah thalakna in nei uh a, ci hi ve. Hih lai mun ah maw, thalakna in nei in ah bang ci hiam cih leh, ei le ei pen kithasan ni, bang hunte suakta ding cih thei lo ahih manin ah amau le amau pen hong kihangsan suah uh hi ci-in ah, tua bangin ah Paul i thalakna bek tham lo in ah a pawlpi mite, ahih kei leh Philippi mite in zong tua bangin ah Paul a hangin ah a upna uh hong khauh semsem zawsop hi ci-in ah na gen hi. Tua khit tak ciangin ah Paul pen ngai mahmah uh hi ci mate. A upna tawh thuak tintennate pen amau adingin ah thangahna in hong nei a, tua bek tham lo in ah Paul adingin zong amah a hangsan a, a up tintenna hangin ah a thongkiatpihte zong Pasian thugenna lemtang semsem in ah a thongkiatpihte zong hangsan semsem hi ci lai ahi ve. Hih lai munah ka gen nop pen bang hiam cih leh, dena i gen Paul adingah pen thong sung pen na patauh huai vet lo. Ngaihsun leu cin ute naute, thong sung tung i cih pen a tamzaw Paul bel mawhna nei lo ci ni ei, Pasian thugenna hang ci ni ei. Zukham ankham migilo sagilote hi ding ci leng Paul in vei mahmah zaw lai dingah um kai ve. Maw, tua ciang aw hih pen a khuan a zi taktak hi ci-in ah Paul in pen kha a ngah mahmah ding dan ci hong pen ka mit kha bawl khol kai ve, bawl thei kai ve maw. Tua khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, kol hong kibulhna hangin Topa sungah sanggamte zong, a thongkiatpihte zong suak ve, hong hang semsem in ah a thugennate uh hong daupai semsem in ah lungdamna thugennate zong hong tangzai zaw semsem hi ci-in ah Philippi a lian 1 a neu 14na sungah hong gen hi. Hih lai munah lesson i lak ding pen ei bang hi leng na kingaihsun khin vua leh sia teng ahi zongin ah keimah mah ka zongin ah a ngaite Pasian thugenna ahi phial zongin thong sung hong kitun leh i tat nading tawh buai pah kha ding hiam? Thu hong ngetsak vo ci kha ding hiam? I suahtak tak ciangin zong Topa ni thungetna teng dawng na suakta tai ngei ci kha ding hiam? Ahi na, ahi hang Paul a bel ahih leh thong sung pen ama dinga mi zonsa, a thonggelpi pen ama dinga khamangthang zonsa hi in amah pen na kipak mahmah hi ci. Hih lai munah i upna hangin ah ziatna haksatna khat peuhpeuh i tuah takteh Topan kei a ding bang hong gelsak hiam? Ciah khuan a zi la in ah i ngaihsut ding. Kei lesson khat hong hawmsawn pak leng hih bangin ah Pasian thu ka upna hangin ah ka upna, ka thanem nading, ka pial nading, ka lungkia nading khat peuh om takteh ken bangci thalak ka hiam cih leh nong etteh nop uh leh ci ni, ka thalakna khat peuh om cih leh, aw, dawimangpa hong zo kei ni ci. Ken ci lian kai ve. Dawimangpa hong zo kei ni ci ci-in ah ka thanem sawm lian pen ken tho lian kai ve. Maw, tua pen kei i zat ahi ve. Aw, kei khialhna hang hi thei mai tak e, tua piahtana pen ci ni. Ahi hang na ken pen dawimangpa ngoi in ah dawimangpa hong zo kei ni teh, hong puksak zo kei ni teh ci-in ah ken dawimangpa sengkhawi in ah ka puk sawmna, ka thanem sawmna panin ah tho kik kai ve. Tua khat pen ka zat khat hi tu ciang dong maw. Mailam in ka zat zawh nading na Topan thupha pia hen la. Hi e, lungdam ei, tuni in ah i siate in ah a ban hong zom in cin Paul a dingin ah a sung a pua ci om lo in ah a thongkiatna hangin a thugenna zong zekai tuam lo. Khamangthang matsa, muhsa ci-in ah amah a ding lemtang lua hi. I up vilvel nak a leh a piang thei lua hi cih pen nidangin a piang thei lo dan in a ngaihsun ngei pah kha ding ahi hang na ka ngaihsutsut kik teh ka upna zong khang ai tam. Ahi thei lua hi ve maw cih pen tha la ing, no zong tha la a tha a ngah dingin ah hong lamen ing e. Lungdam ei. Thupi mahmah ei mate, hih Sia Thang Kim in tua hong gen. Aman a theih midang tampi in a theih khak loh mate. Hih dan a ei i nuntakna thusia a pian cianga, aw kei ka thanemna, kei, kei, kei en kici ve. Ahi hang hih taka Sia Thang Kim in pen hi lo, dawimangpa hi ci maw. Topa Jesu in zong hih mu ahi ve, Peter in, Topa aw, nang si kei ni teh a cih cianga Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, dawimangpa aw, ka kihemkhia in ci ahi ve. Hih taka pen ka pa in a gen det kei mate. A hoih pek khempeuh Pasian, a sia teng khempeuh dawimangpa. In hih taka pen na khempeuh pen Pasian le dawimangpa kidona hi ci-a i muh theih ciang, tua ciang i nuntakna sungah hih Pasian thu mate gospel a gah om hi cih kimu thei ahi ve. In tuni hih taka Wednesday ni i thulu pen lungdamna thu a gah cih hi na maw. Hih dana lungdamna thu a gah i cih pen i nuntakna sungah Pasian thu in i nuntakna hong khel kei leh, a gah om kei leh, i sungah Pasian a teng takpi hiam cih i dot kul ding hi. In tun i sungah Pasian hong ten ciang, midangte zong Pasian a sungah a ten ciang, bang huna i kimuh ngei loh hang, ei sanggam banga ki-it thei ding i ve. In hih pen Paul zong Colossians te amau tawh bang khatvei zong kimu ngei lo ahih hang, Paul in bang ci hiam cih leh, ei i kimuh ngei loh hang, bang ci dia, no tawh kinai mahmah kisa ing ci ahi ve maw. In hih pen lungdamna thu, Pasian thu, lungdamna thu in mi honpi, ei mimal khat ciat a pawlpi a hong khel hi cih tua i muh theih ding deih ing. Lungdamna thu i cih pen en, aw, Lai Siangtho sim ning aw, ci-a Pasian thu pen sanglai sim banga khat veivei ciang kisim thei ahi ve. Ahi hang hih pen sanglai sim banga i sim ding hi lo cih khat hong theisak nuam ing ei. Lai Siangtho i cih pen a nungta, bang ci-a Mikangten seed a cih maw, i antang dan a nungta hi in ah, tua pen i tuh cianga tua in a gah hong nei ding hi ci hi in, tua in i nuntakna bang dan bang dan hiam khat a hong khel ding ci ahi ve maw. In hi takah Paul in i Pasian tungah lungdam i koh nading pen nam thum hong gen. Khatna pen upna. Hih upna, kei Pasian tungah upna khauh zaw nuam ing. Koi dana khauh zaw thei ding ka hiam cih pen ei kidong zelzel hi ve. Nunga kei khangnote pawlkhat tawh kiho in ah, amau ka upna koi dana khauh thei ding ka hiam hong ci uh maw. In hi takah pen Paul in hong lak pen bang hiam cih leh upna i khauh nading pen en i hih theih bangmah om lo. Bang hang hiam cih leh hih no upna na khauhna uh pen maw, Pasian nasep hi ci ahi ve. In upna a khauhna pen Paul in Pasian tungah lungdam ko mate. Tua hi ciangah hih pen upna i khauh nop leh Pasian tungah nakpi a ki-ap ding, Pasian in upna khauh hong pia ding cihna hi. Hih dana upna khauh i neih ciang, Paul in a nihna lungdam kohna pen bang hiam cih leh itna. Pasian i upna in itna, i veng i pam mite itna, mite it theihna tua hong suaksak ahi ve. In hih pen Pasian i upna in mite hong it theisak in, tua cianga mite a ding deihsak thei mate. Peter bang Joppa khua a a om lai innkhum tungah enkhia in ah, gilkial, amah a gilkial na in bang phawksak hiam cih leh, oh, aksa duh si nge, dailuah duh si nge, ci lo. Ama gilkialna in, aw, hih ka mite in Pasian thu thei le deihsak si nge maw, cih tua phawksak hi zen ahi ve. Kha Siangtho ompih mite ngaihsut zia i muh theih ding mate. In bang hanga hih dan mite it thei in hanciam thei i hiam cih leh hih pen Pasian hong piak lametna, hope pen, vantung pen ei a hi, hi ahih cianga vantung pen nang a hi. Tua ahih manin vantung a tung thei dingin Pasian sungah ki-ap in cih tua tha hong piakna hi. In hih takah pen Pasian, vantung i tun theih nadingah en bang sem thei ding, kua, bang gen thei ding, thudang kisam lo. Lai Siangtho pen maw, thuman Pasian thu, Piancil hun pana hih leite, singgahte, ganhingte, hih mihing a bawl kammal in Lai Siangtho sungah tua om ahi ve. Hia hunah nuntakna a pia kammal tun zong om. In tua nuntakna a pia kammal in ei zong tun nuntakna hong pia ding maw. In i tel dingah hih lungdamna thu i cih pen thu hi mawkmawk loin, mawtaw bang hileh a engine mate, a paisak, tha a pia, power hi in ah, hih pen leitung bup ah Topa Jesu van a kah khit zawh kum 30 khit ciang leitung bup ah Pasian thu kizel khin ci ahi ve Paul in. Bang hang hiam cih leh, aw, hia, amau hun a lampi hoih nei mah e. Tun en Facebook, YouTube nei mah hang e. Mate, a hiang hihte pen a lampi hi in ah, hih lampi tungah, hih lampi zanga tua tungah lungdamna thu i gen pen, hih pen bangcia gah a nei ding a tang maw. Hi in tua pen ahi ve a power om mate. Hih i zat theihnate, Facebook te, YouTube te, tuate pana Pasian thu i genna, nang Pasian thu na zakna, tua pen a lampi bek hi in a hiang tua nuntakna hong khel ding pen Pasian thu hi. In tua hia hun lai-a kum 30 sunga leitung bup a zel pen tun zong leitung bup zel kik thei lua. In hih takah hong gen nop pen bang hiam cih leh Pasian thu i cih pen a simtham a i kep ding hi lo, i genkhiat ding, mite kiangah i tangko ding. In a gah a om kei leh maw, hih a tang pen kituh lo hi thei. Na nuntakna ah Kha Siangtho gah na muh kei leh Pasian thu a tang a kituh lo hi kha thei. Tua hi cianga Pasian thu, Pasian itna a kituhna khempeuh ah gah om ding. Bang hang hiam cih leh hih Pasian thu in gah a neihna pen a leitang a hoihna hang hi lo, ei i hoihna hang hi lo, ahi hanga leitang a kempa a citakna hang, aman nisim a a nasepna hanga a gah hong gah thei hi. Lungdam. Alexander ni li ni tawh zom suak ni na, kei thulu pen thunget vanglian. Ka lawmte Africa te khat in ah, a vanglian thungetna hiam kei leh thunget a vanglian hiam ci se in ah, hong lungsim buaisak thei peuhmah hi. Tangah thunget vanglian en ni. Kolose lian 1 neu 9 pan 12 sungah kimu in ah, hih tangah a thupi pen in ah lai at siapa in ah telkhiat pen Paul in ah Pasian deihna theihna tawh na kidim nadingun ci-in Kolose te thu ngetsak hi. Pasian deihna theihna tawh kidim ding cih thungetsakna na nei hi ci hi. Pasian deihna theihna pen khalam cimna le khalam thu theihtheihna hi ci-in Kolose lian 1 a neu 9 gen beh suk in. Hih cimna pen a masa penpen in ah koi pan a kingah hiam cih leh Pasian i muanna pan a hong paikhia hi ci hi. Pasian deihna sep ding bek lunggulh hi ci. Kha su kha thu a cimte pen Pasian deih bang sep ding a lunggulhte hi ci-in John 7 a neu 17 hong gen suk hi. Tua in a mihing theihna suang lo hi ci hi. Paunak lian 3 neu 5 na a kidong thei thu in ah mihingte dot theih zel thu in ah, hih bang dinmun ah kei a dingin Pasian deihna bang hiam cih ahi. Thungetna tawh Pasian deihna zong lehang lampi li tawh kimu thei hi ci hi. Tua in ah Topa in ah Pasian deihna bang hiam cih i zon ding lampi li i lesson siapa in ah hong kaikhia suk hi. A khatna, a thupi penpen khalam cimna a nak pen Lai Siangtho hi. Lai Siangtho panin khalam cimna hong paikhia hi. Late 119 neu 105 na, na thu in ka khe a dingin meivak hi a, ka lampi a dingin ah khuavak hi ci ziau hi. A nihna, lampi nihna, nitawm ni a dingin Pasian piak cimna a nak in Ellen G. White laigelhte ah a kimu spirit of prophecy ahih kei leh genkholhna kha, ahih kei leh kha genkholhna te hi. Ci hi tang i lesson zo lai, lesson bel a nambat nihna hong kick out ziau in ah thum bek phasak in, ken bia kia bel Manglai tawh li mah phasak ing in ah. Hih tawh kisai in ah Mangmuhna 10 neu 17 ah gulpi in ah thukham a zui leh Jesu hilh thupuak a nei numei tungah heh mahmah hi ci-in. Mangmuhna 19 neu 10 tawh kizom in sim leng ah Jesu hilh thupuak in Kha Siangtho piak genkholhnate hi. Kamsanna, kamsan le Ellen G. White kamsanna hi ci-in ah Adventist in i up i pulak hi. Hih tawh gentehna in ah Jehoshaphat in ah bang na gen hiam cih leh Adonai Pasian um un. Tua hi leh na kip ahih kei leh ngaih muang ding uh hi. A kamsangte um un. Tua hi leh na mavang ahih kei leh gualzo ding hi uh teh ci-in Khangtangthu bu nihna lian 20, 20 ah hong gen suk hi. A thumna, Pasian deihna le ama hong makaihna pen ama hong piak hun le munte ah lampi hong honsak nading le lampi hong khaksak ding ngetna tungtawn zong kimu thei hi. Gentehna in ah Paul nuntakna Asia lam pai ding maw, Europe lam pai ding, Macedonia pai ding. Khensate amah hi thei le bel Asia lam pai nuam zaw. Zan ciangah Macedonia khat in ah sam in ah thungetna tawh a pan takteh ko kiangah hong pai in ci-a sapna. Tua bang tek mah in ah Topa deihna le a makaihna pen i zonna ah Topa in ah i thungen tungtawn in ah hong musak thei hi. Paul in na mu khin hi. A lina, Pasian aw a za dingin na bilte na phahsiam leh kha in hong makaih ding hi. Hih tengah tom mahmah napi in pawlpi sungah kisam mahmah thu khat hi. Pasian aw na zak theih nadingin na bilte na phahsiam leh ci hi. A gamlum theithei a na phah leh Topa aw nem pen za lo ding hi teh. Veilam ahi a, taklam ahi a, na kihei ciangin na nung panin awging na za ding a, hih in lampi hi, hih tawn un hong ci ding hi. Isaiah 30 neu 11 kha. Tua ahih manin ah, hih tengah Topa awging na zak theih semsem dingin ah gamdaihna ah pai in a ci nuam hi. Tua tawh Paul in zong gamdaih thungetna panin ah Topa aw na za siam hi. Topa deih bangin ah kilawm takin a nungta dingin Paul in Kolosete ading thu na ngetsak hi. Kolose lian 1 neu 10 ah kimu hi. Ahi zongin mihing pianpih i ngaihsutte kilawmna a nei kuamah kiom lo hi. Pasian hong sapna le a hehpihna in kilawmna hong guan thei hi. I up leh Topa hong guan thei hi. Paul in a gamtatna a lak, gamtatna a lak kammal, lampai, kalsuan, nungta cih pen thum vei tak na zang hi. Kolose lian 2 neu 6, 3 a neu 7, 4 a neu 5, hih bang na zang hi. Hih kammalte in ah Pasian thukham bangin nuntak gamtat ding a gen hong hi pah hi. Thukhamte kituak kei leh i ngaihsut tawm thu hong hi ding hi. Hih in Kha Siangtho nasep tungtawn bekin a piang thei thu hi. Amaute nuntakna in Topa mai-ah lungkimhuai ahih ding zong lampi tuamtuam tawh na gen beh a, tua bangci gen hiam cih leh, sepna khempeuh ah gah hoih na gah un. Kolose lian 1 neu 9, 10. Pasian theihna ah na khangto un. Kolose lian 1 neu 10 na gen kik in, a tawpna lungdam na ko un. Kolose lian 1 neu 10 tua bang na gen ciatciat suk hi. Tua hi-in ah tuni i thugenna keng khap nu ka khupna ding ah Paul in ah Topa hehpihna tawh a galsimna a zawh mah bangin Kolosete zong kilawm takin a nuntak theih nadingin ah thu na ngetsak hi. Tuni-in nang le kei zong vante le lei a gawm tuah Jesu Khrist mai-ah kilawm takin i nuntak theih nadingin Paul uh thungetna i a ding hi lai hi ci-in ah tuni-in ah tha la ni. Tua teng ci ni. Ok, lungdam ei. Comment tawmcik om in ah tua sim khin, hong sim khin vet pak ni ngei maw. Ok, tu-in ah comment simna pen tu-in ah nuai pai le hang. Seni Chakchuak Saute, amen. Nusian, amen. Nunuam, amen. Kician lua, thupi lua ei. Tua ciang Nunuam mah in ah kician thei lua ei, siate zak nop peuhmah ei. Tang Sua Thang Zomi, tha ngah hang ei. Siate Sabbath School lesson nihna hi ta lo maw ci hong dong maw, ahih kei leh bang dan hi tam maw? Hi mah ei, lesson nihna hi. Kuata masa lesson nihna. Nunuam, tha tampi hong guan uh ci ei siate, lungdam zak nop thei lua, Lili Mamang MT, amen ci-in ah tua ciang comment hong kipia in, 49, 50 bangin ah hong share sak in ah, hong etsak pen 53 bang hi. A tawpna Vungboih, amen ci. Tua ci ni ngei le, lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ngei. Den a lesson nihna hi lo hiam cih pen, den in ah, host ka kilaih vatna vuah lesson khat kici khakha hi cin, tua ko khialhna hi. Hong na maisak vo, lesson nihna hi mah ei. Hi in ah Friday ni ah thukhupna pai ni in ah, mi tampi in ah mailam a ding geelna kician nei thei lo hi ci. Vision nei lo. Research a kibawlna nupa tampi takin ngimna nei se lo in ta nei uh hi ci. Sangnaupangte zong ngimna kician nei se lo in sang kahkah pong uh hi ci. 2026 ah lut ta, tukum a ding bang ngimna nei na hiam? Ngimna kician nei lo ahih manun a nuntakna uh kip lo pah uh hi ci. Hong tung ding, mailam hong piang ding thute khentel thei lo ahih manin ah lunggimna, lungkhamna thuak uh hi ci. Paul i ngimna pen hih leitung a ding bel hi lo a, hih vantung a ding a man na ngim in na taitai ta hi. Ngimna kician neih ding cih pen Paul i hong hilh nop khat ahi hi. Pasian tate leitung i nuntakna pen, hih leitung pen khualzin bang pak hi lel hi a, i destination, i pantai, i tun taktak nading pen vantung hi cih pen i kiphawk ding thupi hi. Eima nuntak nading hoih taka ngimna i nei a, i gelsiamna zong kicing lo hi ci. Bang hang hiam cih leh bang hun si ding cih kithei lo hi. Tunai-a i sanggam hong nusiate pawlkhatte khangno vive a ihmu suak tawh mate, tukvatin si tawh, lungamin tukin a si ziau tampi om hi. I nuntakna bang hun bei ding cih kithei lo hi. Khrist in ah hih leitungah ama ading bangmah geel lo hi. Tua leh ama geel bang hiam? Aman bangmah hih leitunga ding geel lo in ah, vantunga dingin geel in, hih leitunga nuntak sungin zong tunga Pa deihna bangin gamta in ah, a sih dongin a Pa thu mang hi. A tawpnate thupi penpen thumanna hi vaw. Manglai khawng i siam lo hang, sang kahkah leng thu mang peuh leng ki-ong lel hi. A hun in lai ten peuh leng mate lawmte sang i pil zawk lo hang, thumanna thupi mahmah hi ci pen kei i tuahkhak ci ngiat ni. Tua ahih manin ah eite in zong Pasian muang leng eima nuntakna pen Pasian nasepna phual hong suak ziau ding hi ci. Eima lampite pen amah tunga Pa ap peuh leng aman kalsuan simin ah Jesu in hong makaih ding hi. Mi tampi in ah mailam a tang mahmah dingin ah geel uh hi napi sum zawsop uh hi ci. Khatpa bangin ah, a pa nang sum bawl nawn kei aw, keiman nang sem ta ning ei ci-in khualzin in a sum teng sumin amah bek tung ci. Sum zawsop hi, nang a dingin Pasian geelsak in ci ahi ve. Nang agenda sangin ah Pasian agenda thupi zaw hi. Naupang no khat bang lelin Pasian muangin ap peuh lecin aman misiangte a kep bangin ah na khe hong kemcing ding hi. Ama tate in ah makaih ding a ut vua leh Pasian in makaih ngawh lo hi ci-in ah kamsangnu Ellen G. White na gen hi. Ellen White in bang na ci lai hiam cih leh, Pasian vaihawmsaknate i muhsiam nadingin i lungsim i sek kul hi. Ei pen Pasian zia i hih theih tawpin a laksawn dingte hi hang, a diakdiakin ah Adventist-te. Ei pen hong kipum nusiat lo ahih manin ah i lungdam theih kul hi. Tu-in hih tengah bang ci hiam cih leh, lungdam ding cih ahi ve maw? Tua leh bang a lungdam ding hi a? Pasian in nang le kei tangin si hi cih bekbek zong pen nisimin ngaihsun lecin tua bek zong lungdam koh tak mahmah khin hi. Leitung a kisam pen bang hiam ci-in ah, lai-at D. A. Carson in a kantak ciangin mi tampi takin ah, aw, nupa omkhopna pan a siangtho nuntakna, sum lam sangah cil tentan lo dingin piakkhiat hatna lam ahi zongin pawlkhatten evangelism ci-in ah, pawlkhatten pawlpi phut ding ci, pawlkhatten Lai Siangtho banga ngaihsut theih ding ci, pawlkhatten ah biakpiakna siangtho namtui taka nei ding ci hi. Tuate zong thupi mah, ahi hang ama genna a thupi penpen a diakdiakin Western Christian-te kisap penpen in bang hiam cih leh Pasian thei ding ci hi ci. A thuk zaw in Pasian thei ding ci. We need to know God better ci. Pasian a thuk zaw i theih ding thupi hi. Hai le guai, minit 2 khawng om lai in ah, a tawpna Pastor Sing Bawi in thu nget ma in ah sunsiah i tun nop, ka gen khak nai loh sung pan hih mangngilh kiau ing ai ci ahi zongin, lawmte a sung pan tua tha ngah kiau ing ci a om le zong mate. A gen nuam peuh hun hong pak ni. Om lian lo maw? Om kei leh, lungdam tawntung in a cihna bang ci hiam cih leh, for all circumstance ci lo, in all circumstance a cihna. Bang a lungdam ding, cancer na neihna hang a nang lungdam ding maw? Hi lo. Tua cancer na neihna sungah lungdam thei veve ding. Na it khat, na lawm, na gual khat, na innkuan khat a sihna hang a lungdam ding maw? Hi lo. Tua hong sihna sungah zong nang lungdam thei veve ding. Thuman lo a hong kimawhsakna hang a lungdam ding maw? Hi lo. Tua thuman lo hong kimawhsakna sungah zong lungdam thei veve ding ci hi. A diakdiak in ah Topa sungah ci hi. I lungdam nading pen Topa sungah hi a, zukhamna sung le zatui zatna sung le numei pasal omkhopna sung hi lo a, Topa sung ah a lungdam thei tawntung dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. A diakdiak in lungdam theihna le thungetna pen Gawngneh pan ci-in ah i gen mah bangin tua gel a kizom den ding hi a, sia khat makai khat hi leh i lungdam theih kei leh i pawlpi mite in zong hong maingap lo mate, hong pelhpelh ding a, a maitaih a lungdam theite pen naupangte zong kikhawl thei, uhamte tawh zong kikhawl thei. Thunget i ut kei leh makai khat sia khat hi nak leh thunget pen i sep loh phamawh. Jesu nangawn in zong thungen den, a Pa tawh kizom den mate. Kizopna hi mawk ahih ciangin thungetna i cih pen i kizop kei leh a kitat hi ta ahih manin ah tua gel pen a thupi mahmah. Hih thu nihte, lungdam theihna le thungetna, thungai khempeuhte tungah a nei den tawntung dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang ei. Maikal ah kimu ni in ah, tun tawpna hun khakna Pastor Sing Bawi tawh thungetna nei ni. Thungen ni. A vanglian van a mang ko teng Bawlpa Pasian aw, Topa aw, nangmah in ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, tu-in ah kum khat khit kum khat nong gualzawhpih manin lungdam ung. Topa aw, tu kum 2026 nangmah in nuamtak nong mu theisak manin lungdam ung. Topa aw, nung kum nangmah thu kong theih sangin tu kum hong thei zawsak in. Nung kum a nang tawh ka kinai zah uh sangin tu kum hong kinai zawsak in. Topa aw, tu kum pen kilamdan kum hong hisak in. Nangmah ka sungah nong ten kum hong hisak in. Topa aw, tua lesson ka sinnate uh ah a tawntunga lungdam ding cih thu ka thei uh hi. Paul in lungdam tawntung un cih pen thong sung pan a haksa pen mun khat pan hong at hi a, Topa aw, hih pen ko zong ka nuntakna vuah ka zat theih nadingun Paul i lungsim hatna, Paul i upnate ko mimal khat ciat hong pia ta in. Topa aw, hih nangma lungdamna thu tawh ko ka nuntakna uh hong khelsak inla, nisim ni khat khit ni khat nang tawh a kibang semsem ding, nang tawh a kinai zaw semsem dingin nangman hong ompih in. Tu-in hih taka ko siateng nangman nong ompih a nong zat manin lungdam ung. A thu ngai teng khempeuh zong Topa aw, omna ciatciat ah nangman na ompih inla, tu laitaka live a hong en ahi zongin, zing le thai a hih thu a ngai dingte ahi zongin Topa aw, nangman a lungsimte na lawnsak inla, a lungsim uh a sung panin na khelsak in. Topa aw, ka nuntakna sung vua nangmah hong teng inla, ko nuntakna, ka innkuanpihte nuntakna, ka pawlpi uh, ka khua uh nangmah in, nangmah tawh a kinai zaw semsem dingin nong ompih a nong makaih det tawntung ding lunggulhin hih thu teng Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ngei. Topan maikal ah lesson thumna a kikaituah kik dingin i omna ciatah Topan hong kem den ta hen. Shalom. Amen. Ok le. Lungdam ei le. Live khak thei nai kei ngei.